إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала цхьаллиг цхьа хӀума ца дуьту, тидам ца беш вайн дахарехь, дуьненахь а, эхартенахь а оьшург долуш. Вай адамаш хиларх тера, вай сий, пусар хиларх тера. Масала, Дала боху: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Ша адам кхоьллира уггар хазачу куьцехь. Цо хӀун гойту аьлча, адам хазачу куьцехь ду, шен хаза бӀаьрг, цӀоцӀам, куьг, ког, шен хила езачехь маз, мес, лег, шайла хӀума шен-шен меттехь йолуш. Гуттар а хазачу куьцехь кхоьллина адам. «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Ша адам кхоьллина боху Дала гуттар а хазачу суьртахь. Цу кепара вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала адам кхоьллина ду шен куьйгаца. Цо гойту адамийн сий хилар. Адамийн сий хилар. Вай хьалха ма-дийццара, АллахӀ Дала кхоьллина кхо хӀума ю шен куьйгаца. Царах цхьаъ иза адам ду. ШолгӀаниг и Фирдовс ю, кхоалгӀаниг иза Таврат ду, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу. Цо хӀун гойту аьлча, уггар тоьлла ялсамани Дала шен куьйга йина, цундела уггар тоьлла, уггар хаза ю и, масала. Вуьшта-м цхьа шеко йоцуш шена лаахь хаза хила аьлчахьана и хаза хир яра. Делахь а цуьнан сий деш, уггар тоьлла ялсамани шен куьйга йина Дала шена лаамехь, шена луучу кепара. Оцу кепара адам Дала шен куьйга кхоллар хӀун бахьана ду аьлча, и массарел, массо а хӀуманел сийлахь хилар. Кхечанхьа деана хьадис ду, ша шен сийлаллора, шен возаллора, и адам а дуьнен чохь а, эхартахь а, юуш, молуш, зударий балош, тӀедухуш хуьлуьйтур ма ду, цуьнан санна сий долуш цхьа а хуьлуьйтур ма вац. Адамийн санна сий долуш цхьа а ма хуьлуьйтур яц ша. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала оццул чӀогӀа сий долуш кхоьллина ду и адам. Цу кепара и ша адам шен адамаллах дӀа ца далийта, Дала цунна хӀиттийна дозанаш ду. Аша зуда ялочу хенахь иштта яло еза шуна. Аша йита езачу хенахь иштта йита еза шуна. ЦӀийнан да веллехь зудчо хӀара дан деза шуна. ТӀаккха хӀокхул тӀех ма довлалаш аьлла, Дала диттина дозанаш ду, Дала хедийна хьукмаш ду. Цо хӀун гойту аьлча, и дозанаш деттаро эцу адаман сий гойту. Нагахь санна диттина дозанаш дацахьара, и адам акхарох тера хир дара. Шена луучу кепара лелаш, шена луург деш, шена луучуьнца Ӏаш. Амма иштта дац адам. ХӀара мегаш ду хьуна, хӀара мегаш дац хьуна. Цо хӀун гойту аьлча, церан сий хилар, церан вовшийн ларам хилар, церан ша уьш лоруш хилар, шена уьш безаш хилар гойту Дала. Царел лакхара шена цхьа хӀума хеташ ца хилар а гойту Дала. Цундела Дала мел жима хӀума ца дитина вай хьакхалуш долу терго ца еш. ХӀара хӀума иштта делаш, иштта ма делаш, иштта хилийталаш, иштта ма хилийталаш ца олуш. Цундела хӀокху меттехь Дала хӀинца буьйцу зударий шайн цӀийнан дай белла болу. Шайн цӀийнан дай белла болу зударий боху Дала. Уьш Ӏа собар деш, чуьра ара а ца бовлуш, бохург ду иза. Шен цӀийнан ден хӀусаман чуьра араер яц иза, цхьа баккъал бахьана дацахь. Бахьана хӀун ду? Цхьа яам эца араер ю иза, дарбан цӀийне яха араер ю иза, шена дарба дан, лоьра тӀе яха. Доцца аьлча, баккъал доккха бахьана хила деза-кх цуьнан, ца яхча ца йолуш, ара ца яьлча ца йолуш. Эцу хьолехь араер ю иза. Амма вуьшта кхин бахьана доцуш араер яц иза, хьарам ду цунна. Масала, сагатделла мохе араяла, нахе хабар дийца, гергарчаьрга яха, иштта араер яц иза. Араер яц и оццула и цӀийнан ден сий лардеш, ша доьзалхочохь ю яц хьожуш, Ӏийр ю иза шен цӀийнан ден цӀахь, цӀийнан да велла йолу зуда, Дала боху, шен цӀийнан ден цӀахь Ӏайла иза, чуьра ара а ца йолуш, цхьа баккъалла доккха гӀуллакх дацахь, биъ баттахь а, 10 дийнахь буса а. فإذا بلغن أجلهن, юха и биъ бутт 10 де дӀадаьлча, فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. ТӀаккха царна цхьаллиг цхьа къа дац, боху Дала, цара шайна луъург дан шайн догӀмашца мегаш долчу агӀор. И бохург хӀун ду? ЗагӀало дийца, кхечуьнга маре яха, биъ бутт 10 де даьлча, мегар ду цунна. И масала вай цхьа вай Ӏадаташ ду, Масала, цӀийнда веллехь шарӀ Ӏан езий, я да веллехь шарӀ Ӏан езий бохуш. АллахӀ Дала хӀоттийна хьукам дац иза. АллахӀа хӀоттийна долу хьукманна дуьхьал ду и хьукам. لا يحل, бо Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал ма дац цхьаллиг цхьанна шен хьадисехь, шен гергара цхьаъ веллехьа, кхо де буьйсий совнах Ӏа, тезет латта. Тезет кхаа дийнал буьйсанна совнах латто мегаш дац шен гергара цхьаъ веллехь. ЦӀийнда велла йолу зуда йоцчунна. ЦӀийнда велла йолу зуда, цо шен тезет латтор ду, аьлча ша доьзалхочохь ю яц хьоьжуш, биъ баттахь 10 дийнахь буса а. И биъ бутт 10 де дӀадаьллачул тӀаьхьа цунна мегар ду боху Дала, кхидӀа шен луъург дан шен дегӀаца, мегаш долчу агӀор, Ӏурфехь, шайн Ӏадатехь, аьлча маре яха мегар ду цунна. Я зало тӀелаца мегар ду цунна. Иза хьанна ду боху Ӏеламчу наха, нагахь санна иза доьзалхочух яцахь. Амма цӀийнда велла и доьзалхочух ю. ТӀаккха цунна маре яха мегар ду, ша и доьзалхо ван ма вина. Цигахь тӀаккха биъ бутт 10 дийнахь Ӏийр яц иза боху тафсирехь. Ибн Касиро боху, Дела реза хуьлийла цунна: وهذا الحكم يشمل الزوجات المدخول بهن وغير المدخول بهن بالإجماع. ХӀара хьукам ду зударшна тӀехь цара лело дезаш, аьлча шайн цӀийндай беллехьа, биъ баттахь 10 дийнахь буса шен цӀийнда дӀакхелхинехьа, веллехьа, и хан ларъеш Ӏан езаш ю, Ӏан безаш бу и зударий, шайна чу уьш баьхкина балахь а бацахь. Аьлча, масала, зуда ялийна, амма и йолчу чу вахале велла иза, я дӀакхелхина иза. Я и йолчу чу вахана иза, велла и, дӀакхелхина иза. Иза биъ баттахь 10 дийнахь Ӏийр ю. Амма доьзалхочохь йолуш йолу зуда, иза и доьзалхо охьавиллачхьана кхидӀа маре яха мегар ду боху цо шена лаахь. والله بما تعملون خبير, боху тӀаккха Дала и аят чекхдоккхуш. АллахӀ ва ма ву баккъалла а хууш, аша лелош дерг. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ша шуна хӀиттийна долу и дозанаш шена хууш ду шуна, аша уьш дохадахь, ца дохадахь, лардахь, ца лардахь. Цундела аша нагахь санна и дозанаш ша тоьхна долу, аша лардой, доха а ца дой, шуна ял хир ю шуна, эхартахь даржина хьала а девр ду шуна. Амма нагахь санна ша и тоьхна долу дозанаш аша лар ца дой, тӀаккха шуна къа хир ду шуна, шу жоьпаллехь хир ду шуна. Ша шуьгара жоп доьхур ду шуна, боху Дала. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن, боху Дала иштта. Сурат ТӀалакъ чохь. Амма доьзалхочохь болу зударий буй, битинарш. Церан хан ю, шаьш и доьзалхой охьабахкалц. Доьзал винчул тӀаьхьа цу зудчунна тӀаккха мегар ду маре яха. Ша цӀийнда кхелхина волу зудчунна биъ бутт юхана 10 де хӀунда аьлла хьуна аьлча, и доьзалхочохь ю яц хьажа. Юха кхин 10 де хӀунда тӀетоьхна боху Ӏеламчу наха, гуттар а чӀогӀа бӀаьрг бузархьама баккъал юй те и доьзалхочохь аьлла. Цу биъ баттахь гучу ца далахь, амма цу 10 дийнахь кхин дика гучудер ду иза, баккъал ю яц аьлла, дог токкха хилархьама, баккъала бӀаьрг бузархьама, хӀан, доьзалхочух яц хӀара аьлла. ХӀунда аьлча, масала, и хан дӀаяьлла, и кхечуьнга маре яхахь, и доьзалхочух хилла хиллехьа, цигахь деш дерг зулам хуьлу вай тӀаккха. Масала, и доьзалхо доцучуьнгара, шолгӀа маре яханчуьнгара ву мотта там бу. Ткъа мегаш дац шен да хийца. Шен да хийца мегаш дац, масала, хьан да доре а волуша, амма хьан да кхиниг ву алар, иза неӀалт долуш хӀума ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара. Цундела баккъал дог токкха хилархьама, кхин биъ баттанна кхин 10 де тӀетоьхна, и доьзалхочохь ю я яц хьажа. Валлаху аӀлам. Амма Джалалайн тафсири чохь боху: «أربعة أشهر وعشرا», биъ бутти 10 де Ӏийр ю иза шен цӀийнда веллехь. «من الليالي», аьлча буьйсий де доккхур ду. «وهذا في غير أما الحوامل فعدتهن أن يضعن حملهن, боху Джалалайн чохь. Амма хӀара дара доьзалхочух йоцчун. Амма доьзалхочух елахь, боху Джалалайн чохь, эцо, и доьзалхо охьавиллалц Ӏийр ю иза. Иза тӀаккха биъ бутт 10 дийнал алсам хила там бу, кӀезиг хила там бу. Алсам хила там бу, кӀезиг хила там бу. Масала, цӀийнда дӀакхелхина я велла, иза доьзалхочух йолу цхьа бутт бен бац. Аьлча иза тӀаккха бархӀ баттахь Ӏан езаш хир ю. Биъ бутт 10 де даьлча, маре яха йиш хир яц цуьнан. Иза ша доьзалхо охьавиллалц. Я, масала, и доьзалхо чохь йолу бархӀ бутт хан ю, амма цӀийнда велла цуьнан доьзалхо дуьнен чу валале. ШарӀехь иза цхьа бутт баьлча цо доьзалхо, масала, охьавиллар ву. И доьзалхо цо охьа ма виллина, иза биъ баттахь 10 дийнахь Ӏийр яц, иза шарӀехь маре яха йиш хир ю. Цу кепара тӀаккха хӀун гойту, хӀара биъ бутт 10 де хьанна ду, хӀара биъ бутт 10 де ду, ша доьзалхочух ю яц ца хууш йолу зудчунна. Амма юй хиъна билгал даьлча, юй хиъна билгал даьлча, иза Ӏийр ю, доьзалхо охьавиллалц маре ца йоьдуш. Доьзалхо охьавиллинчул тӀаьхьа шен цӀанъелла маре гӀур ю иза. والله أعلم. فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. Иштта царна юханехьа шен и хан дӀаяьлча, я доьзалхо охьавиллина хуьлийла цо, я биъ бутт 10 де дӀадолийла цуьнан, тӀаккха цунна цхьа хӀума дац шен дегӀаца шена луъург дан мегаш долчу агӀор шарӀехь. Ибн Касира цу хьолехь хӀун боху: هو النكاح الحلال الطيب. Иза маре яхар ду боху, хьанал долчу кепара, Дала магийначу долчу агӀор. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина долчу суннатал. والله أعلم. КхидӀа хьадуьйцу сийлахь волчу Дала: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. Амма, масала, хьуна хууш ду, и доза зуда йисина юй, цӀийнда дӀакхелхина цуьнан, велла цуьнан. И шен Ӏиддатехь хьоьжуш ю, шен хан йоккхуш ю иза. Хуьлийла иза доьзалхочух, шен доьзалхо охьавиллалц Ӏаш, я и биъ бутт 10 де доккхуш хуьлийла иза. Шуна хӀумма дац шуна, боху Дала, цхьа хьовзийна хабар дахьийта цунна тӀе. Масала, дера зуда ялор йолуш ма вара со, яло зуда лоьхуш ву со, аьлла, цхьа иштта хьовзийна къамел дахийта. Нийса къамел дахийта мегар дац. Хьо соьга йогӀур юй хьан хан дӀаяьлча, аьлла, иштта хабар дахьийта мегар дац. Иза мегар дац. Я шайн даг чохь лачкъа дина и езал мегар ду шуна и яло. Делахь и паргӀат яьлча ялор яра ас, шен Ӏиддат дӀаяьлча, шен хан дӀаяьлча ялор яра ас аьлла, даг чохь а хилийта мегар ду хьуна иза, я цхьа хьовзийна цунна тӀе къамел дахьийта мегар ду хьуна. Зуда ялор йолуш вара со, яло зуда хилча, каро зуда хилча аьлла, цхьа хьовзийна къамел дан. Амма хьайн хан чекхъяьлча хьо соьга йогӀур юй, иштта ала мегар дац. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. АллахӀана хиира, шуьгахь собар доцуша, сатоха собар доцуш, аша хӀумаш лелор дуй. Цундела шуна и къа ца хилийтархьама магош ду ша шуна боху. Амма къайлаха тӀе хабар дахьийти, хьо яьлча ас хьо ялор ю хьуна аьлла, мах ма белаш боху Дала. ХӀунда аьлча Далла довза ма девзийта ша кхоьллина долу адам, къайлаха хӀилланаш цо лелор долу дела. Масала, нахана юккъахьа хӀумма ца хоуьйтуш, хьалхе ас хьо ялор ю аьлла, шад муха бийр бара цо? Хьан хан чекх ма яьллина суна хьахаийталахь, вайшимма кхидӀа дан дезарг, вайта везарг тӀе а вайтина, мах а бина, хьо ялайна чекхдоккхур ду хьуна аьлла. Къайлаха цигахьа цуьнца барт ма белахь боху Дала. И мегар дац хьуна. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء боху, амма шуна цхьа а хӀума дац, зударшна тӀе дуьхьал хабар дахьийтар царна, захало хьокъехь боху, التعريض أن تقول إني أريد التزويج وإني أحب امرأة من أمرها. Алар ду боху Ибн Касиро. Аьлча иза ду, зуда ялор йолуш вара со хилча, лоьхуш ву со аьлла, иштта цхьа хьаьвзина къамел дахьийтар цунна тӀе. Амма къайлаха цунна тӀе захало ма дахьийталахь боху Дала, хьо соьга йогӀий, вайшимма барт баьхьа хан чекх ма яьллина, хьо ялор яра ас аьлла. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Я шу чӀагӀ ма лойла, боху Дала, я иш барт ма бойла, мах ма бойла, иштта и ялор хьакъехьа, цуьнан хан чекхъялале. Ибн Касир муха боху: «ولا تقعدوا العقد بالنكاح حتى تنقضي العدة». Цу и ларъеш йолу хан юй, доьзалхочух хуьлийла иза, шен доьзалхо охьавиллалц ларъеш йолу хан. Я вуьшта биъ бутт итт де доккхуш хилийла иза, ша доьзалхочух ю яц хьожуш. И хан йоккхучу хенахь къайлаха барт ма бойла аш, аьлча мах ма бойла аш. Цуьнан хан чекхъяллалц собар дойла аш, боху Дала. ХӀунда аьлча хаза хӀума дац иза, шуна юкъахь хаза хӀума дац иза, гӀиллакхехь дац иза, оьзда дац иза, боху Дала. Масала, доьзалхочух йолушехь, доттагӀа доьзалхочух ю иза, цӀийнда велла хиларх. Цуьнца мах ма бойлахь, боху Дала, хаза хӀума дац иза. Доцучунах шен хилла долу хӀума цуьнах паргӀат ялийта и зуда, боху цо. Шу адамаш ду, шу хьекъал долуш, кхетам болуш. Цундела и хӀуманаш ма леладойла аш. ЦӀена чекхдолуьйтийла аш, собар дойла аш, боху Дала. Цуьнан хан чекхъяллалц. «واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه». Хаийла шуна, баккъалла АллахӀана хаий, шу дегнашкахь дерг, шу кийрошкахь дерг, аш лечкъош дерг, АллахӀана хаий, хаийла шуна. Цундела ларлолаш шу цуьнах, боху Дала, шех ларлолаш. Аш ша магийна доцург дахьа, ша и дӀаяздеш ву шуна, ша хӀумма дицлуш вац шуна, ша шуьгара жоп доьхур ду шуна. Ша шуна хьарам дини, и зуда паргӀат яллалца мах бан мегаш доцуш. Ша хьарам дини шуна, и зуда паргӀат яллалца цунна тӀе нийса загӀало дахьа йиш йоцуш. ТӀаккха ша хьарам динарг ларделаш, и цхьа жима хӀума, пайда боцуш хӀума хетий, гӀалат а довлий, къа ма делаш, боху Дала. Шена хаьа хьуна шу дегнашкахь дерг, аш еш йолу ойланаш шена евзаш ю шуна. «واعلموا أن الله غفور رحيم». Иштта хаийла шуна, АллахӀ вуй къинхетаме. Нагахь санна аша хьалха лелийнехь и тайпа хӀума, я муьлхха цхьа кхин хӀума а даьллехьа мегаш доцуш долу, и хӀума аша Ӏаддуьтийла, цуьнах тоба дойла аша, тӀаккха аша тоба дина долу муьлхха къа ша къинхетаме а ву, гечдеш ву шуна. Цундела ша магийна доцург аша динехь, шегара гечдар деха, ша шуна гечдийр ду шуна, амма ша тоьхна долу дозанан тӀех ха ма дуьйлийла шу. Дала цу кепара хӀара хьукмаш дахкийтина вайна, вай адамаш хиларх терра, вай акхарой ца хиларх терра, хьарам дерг, хьанал дерг цу кепара Дала вайна довзийтина, яло муха еза, йита муха еза, йохкар-эцар муха лело деза, вай адамаш долу дела, вай хьекъалца ойла еза. Цундела муьлхха хӀума динца дуста деза, муха яло еза, муха йита еза. Иза хьо иштта хилахь, дуьненахь беркат хир ду хьуна, эхарт дийнахь АллахӀна хьалха йоькъа хир ву хьо, ялсаманехь даржехь хир ву хьо. ТӀаккха кхин хӀума гойту хӀокхо, ялор, йитар, яхийтар, ша долу хӀума Дала ша бохучу кепара шен хьукмехь хилийтар. Мегар дац АллахӀан динехь доцуша кхечу динехь я кхечу хьукмехь яло я яхийта. АллахӀан динехь долуш кепара бен бусалба стаг, бусалба зуда вовшахкхеташ дац. Цуьнан кепара Дала бохучу кепара бен ялийча бен я зуда ялалуш яц, Дала бохучу кепара йитча бен я зуда йиталуш яц. АллахӀ Дала магийначу кепара яло еза, АллахӀ Дала магийначу кепара йита еза. Нагахь санна АллахӀан хьукмаца доцуша, кхечу хьукмаца я ялийнехь, я йитинехь, иза ялийна хир яц, иза я йитина хир яц. Амма АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам леладар, иза даккхийчу къинойх къа ду, дин чуьра аравоккхуш. والله أعلم. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.